Buddha, Buddho jati. Ei idikken tumiyo ubasok ubasikaun hote ei Chimrong Buddho, Sotto Buddho, Kyopru Buddho, Sotto Buddho, Yondo Buddho, Mohamoni Buddho, Ponjo Moha Buddho, edekken Buddhore pujo guri thande, eggo ubasok ubasikayo nirban uddeccho gurinei se Buddho unore pujo no goronde. Pujo goronde bana ei jekke dan laibo, dan biji pujebo, ei sekke o mu Chimrong Sotto Buddho bele Kyopru Sotto Buddhore manoj gorongor. Kuchchol khet, dan khet, sobji khet lagele de sekke manoj goron na no goron? Manoj goronde bej pebatte. Te bej pebatte ole labore uddeccho gurinei noi. Ei, senette ei duniyar moddhe laba Buddho jati bej. Ei laba Buddho jati lab sotkare uddeccho gurinei jodi Buddho dhormo songhotti soron guri thele, siyan uttom oi no paribo hon. Te senette do Buddho